Talo falawa. Ua mai oi te Manuia whawhetai. O mai o Eli. manuia whawhetai. My guy. Alright. O tusne ne that whaita watu. Savali I le Āiga I le timu. I feel like that should be Savali le Āiga I le timu. Oh well. Savali le Āiga I le timu by Feaua'i, Amosa, Burgess, and Mede Tapaeru, Tereora. Illustrations by Gus Mea Hunter. E tā lo le longa muli o le aso, mātou sa auni lo e o I le fale. I aso timu e whai o mātou ofu whaatimu, ma o mātou se e vai pao. Mātou te tamu moe I le timu, mātou te whaapisi pisi I vai, ma whaase I le palapala. Mātou te tamu moe ma uo, ma tutuu ma le matangi, ai mātou te whae te mo ta avale. Mātou te lalafi peni manulele I lalo la au. Ona o le maalosi o le matangi. They must be in Auckland. Mātou te tau nulo I le fale, ona ave ese loa lea o mātou ofu susu. E tuo o mātou se e vai umi palapala I lungo o le fasitepu, fai mai nana e tau o mātou ofu whaatimu. O na inu loa lea o a mātou koko manana. Alright. Walking home in the rain. When the last bell goes for the day, we get ready to go home. On rainy days, we put on our raincoats and gumboots. We run in the rain, we splash in the puddles, and slide in the mud. I run with my friends and race the wind, but we watch out for cars. When the wind is too strong, we hide under the trees pretending to be birds. When we get home, we take off our wet clothes. We put our muddy boots on the steps. Grandma tells us to hang up our raincoats. Then we have cocoa with Grandma. So far, so fua. I hope you have a great day. We're on the west side.